Hola, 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 yo soy Sherman, bienvenidos a mi canal Sherman Ford. Hoy vamos a ver cómo amplificar el sonido de tu celular. Vamos a entrar a la Play Store y vamos a buscar amplificador de sonido. Bueno, mi celular es muy bajito, entonces pues no se escucha tanto. Entonces vamos a buscar esta es súper buena. Ya yo la he probado y es muy buena. Entonces la instalamos y yo, como siempre, voy a pausar el video porque mi celular se demora mucho. Listo, ya entonces lo vamos a abrir. Entonces esperamos que inicie la aplicación. Entonces le pongo el más alto acá y vamos acá y en música siempre.